Ажылга кыыл элбэнти хаастыватын салаатыгар хоромнюну тахаарар, жон сүйхүлэрин сылгыларын бөрөлөр тарданнар бултахарга туруннулар. Салгы сунтарда корреспондемы бөлемнай материалын көрөкайын. Бөрөнү бултаахын сыралаах үлэни сэрэхтээх болууну эрэйэр. Сунтарга аспыцылга сүрбэбес ажырганы сухар бұттыра. Маныха бөрөнү бултахыга республикаттан анал үпкөрүлэрэ болчуттарга терэх болар. Бұкылтык кәкирам баран уану хүгі өлігі ақтанда. Ол егер тікірес тәх нәхелегер уан үс бұқадан нәхелегер. Республика онна улуу сүбүлээхининен бир бөрө сыыната төрдөн тыгынчага теңнеэр. Быйылгы кыстыкка тогуз бригада терилен үлелир. Бригадалар техникандан бултуур болоннар сүрүн кыалгаларынан уматыгынан катчылдыы болор. Биги бул эки тыгынча 13, 14, ону бекенеке бул быйыл эки тыгынча 19 жылга бул туулабыт умаяңалын арылын ага бытирге кыыл таба таяк мустан калды. Ону батыгандар бұлттарын батыған бөрілерім екәлілер. Кемпенде айыге сылғы базатыттан балтара километр тейтші сытар сірттен екі бөріні бұлттатылар. Анысы ас бұсерге бізанарий тәрілліяқтақ, онын сылғыға әрі болбаққа саңа қағайыстыбаға құттал суық боларғар үләлілер. Онша біз оны қалыңыздық тақтыр әтінде. Оны бейге министр бет бұғатшы құрудаған толырым бұл бөрілері күтті бейге бұлттаған жауыт. Эргене қаратыға қағайындан сылжар ажырға кыылы ағыятыға бұқұрдық үлі барар. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениете, Сунтар.